Yes, yes. Yes, please submit your first time. Yes, please submit your first time. So, next game naman. Send ko na. Sige. Let's give the first time for Ilocos Norte. Jersey number 4, jersey number 5, jersey number 8, jersey number 13, and jersey number 15. And for your Pangasinan naman, jersey number 2, jersey number 12, jersey number 6, jersey number 1, and jersey number 10. First possession, Ilocos Norte. Foul on jersey number 14, pushing. That's your first personal, first team foul, Ilocos Norte. Substitute for number 12. Baliktad. Number 4, Estampio. Foul, jersey number 5, technical. First personal, second team foul, Ilocos Norte. Basket by number 13. Foul, Basket by number 14. Timeout para sa Sayway. 10 minutes, 5 minutes and 31 seconds. Opening score, Amador 1, 0, Bayabas Norte 8. Foul, jersey number 6. That's the first personal, first team foul for Thomas Edward. Substitution. Remaining 1 minute and 59 seconds in the first quarter. Opening score, Pangasinan 101, Dolores Norte 40. Ball, jersey number 8, Peter Del. Ball, jersey number 14. Defense for number 8 of Pangasinan. Let's go for the foul, jersey number 14. 14 foul, go for it. foul. That's your first personal, third team foul, penalty on the ball. That's it, that's foul. That's a penalty foul on jersey number 8 of Thomas Edward. Second personal foul on number 8, third team foul, Thomas Edward. Shooting for number 7, number 9. Foul on jersey number 6 of Thomas Edward. Second personal, first team foul of Thomas Edward. Second free throw, courtesy of Ilocos Norte. Foul. First personal foul, number 7. Courtesy of Carlos Novoa. Minus 1, minus 2, minus 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3, 1. Plus, minus. Personal foul, jersey number 9 of Ilocos Norte. Substitution. First personal, second foul, Ilocos Norte. In time, 4 minutes and 58 seconds in the second quarter. Official score, Tangos 1 29, Ilocos Norte 24. 17 seconds shot clock. 7 seconds to shoot. 17 seconds to shoot. Penalty. Third personal foul on number 14. Penalty foul by number 7. Substitution. 16 seconds to shoot. Foul, jersey number 11. First personal foul. Penalty. Substitution. Basket for number 9 of Ilocos Norte. Basket for number 4, Constantino. Foul, jersey number 5. Substitution. That's the same personal penalty. Saan galing charger nun, sir? Anong charger yun? Ano ginagamit nila? Anong ginagamit nila? Naka-charge pa yun. Yung audio ko andito. Ayaw niya to. Pangit. Kararating lang namin. Foul, jersey number 15. Substitution. That's your first personal foul. Basket for number 10 of Ilocos Norte. Basket for number 9, Babasayan. Foul, jersey number 4, Manigaw. That's your first personal penalty. That's the end of the second quarter. First half, the score, Babasayan 1, 29. Ilocos Norte, 36. And also watch live on Facebook. Ma'am, talo na naman. Anong kalaban nila, ma'am? Tambak, ma'am. 107, 271, 70. Akin ang lamang. 107 to 71. Ubas, laki. Ayan, ayan, ang galing mo talaga, sir. Ayan, nakita mo yung camera. Eh, bigyan mo ng ano, tape. Walang zoom. Ako na lang, wala, wala. Wala, di makuha yung ano, scoreboard. Taas pa. Taas pa niya. Dapat. Ganun pala yan. Akala ko Eh, pwede. Parang kaya tayo nagkaan. Hindi tayo kakain sa Mabel. Ano na natin? Ewan eh. Hindi tayo kakain. Pangit, no? Madala akong medyas sa ano, sa mura lang. Ha? Bumili ako limang pares. Bumili ka ng Biyernes. Ilocos Norte basketball. Pushing foul. Take two, number 5, team Agusan. Substitution. 2 free throws plus 1 second for Pangasinan White. Pangasinan. Ilocos. Tama. Pangasinan, Ilocos. Foul number 2. Number 8. Number 8. Number 8. Number 4, number 3. Number 14. Foul number 8. Pushing foul. First personal foul. Substitution. Lima na lang. May six ba? Foul number 8. Number 12. Penalty na yan. Number 8 is the third personal foul. Pala, binalik ka na lang. Pumunta ko yun, ah. Alam niyo, isa lang yun. Pareho sila. Wala na sila maglalaro? Hindi na. Ha? Hindi pa naman penalty. Kaya nga. Muna yan, kain mo kami. Kami muna. Tuloy na kayo. Kain muna kayo. Ilan, dalawa muna. Palitan. Kain muna. Marunong na bata. Ikuhanan ka na lang namin dito. Ikuhanan ka na lang namin, ah. Anong pagkain? Kaliskis ulit. Ikaw na lang. Ikaw na tayo para hindi na ako kumain. Ikaw na lang. Ano, walang buhok? Ano, walang buhok? Wala namang pagpipilian. Soft drinks, tubig. Pinapaitan ka na lang ng soft drinks. Ay, hindi. Ano ba ito yung pagtagal mo? Hindi. Soft drinks. Soft drinks lang. Coke pa rin. Coke, Coke. Dalawang sinigang. Sino kasama niya ron? Si Kring? Oh. Ano sila order? Ano sila order? Ano, kuya? Yung babae. Number 15. Number 15 drops away. Substitution. Foul number 8. Number 8 is the personal foul. And to stop running to entertain foul, sorry.